E ai ki ngā whakapae, nā te hiahia o ngā kaumātua o Te Māhurehure kia katia te kōhanga reo o ngā tamariki o Te Kohu ki Rūātoki, ka toko ake te whakaaro i ngā kaiako me ngā tamariki mokopuna o taua kōhanga reo kia mahi porotū rātou. E whai ake nei ko te pūrongo mō rātou. Nā te kapua pōuri kei runga i a rātou e tāwēwē ana, arā, mō te āhua o tā rātou noho ki te kōhanga reo o ngā tamariki o Te Kohu, te take e papāhia nei ngā huarahi e ēnei o ngā tamariki mokopuna o Tūhoe. He whakaputa i ō mātou mamae, ine, i ō mātou pōuri, me ki ō mātou mamae ki runga o nā whakapae kua uhia ki nei i a mātou, nē. Ana, kua tono, i tono hoki ētahi o nā kaumātua nei kia katia te kōhanga reo nei, nē, kia pana i ahau me ōku tamariki. Pēhea ōku mokopuna? Ka aha ōku mokopuna i ērā whakaaro? Nō te tau 88 i tīmatahia ai te kōhanga reo nei. I tēnei wā e 20 ngā tamariki kua rēhita. I runga i ēnei nawe, kāre i hiahia ngā kaumātua o Te Māhurehure ki te whakaputa kōrero i te rā nei. Ēnei tāngata e werowero nei i a mātou, tokoiti noa iho rātou. Kaukau rātou e kuhu mai ana, kua rūkahu kia iri tana kuhu mai rātou ki te kōrero ki ahau, ki te whakapatipati ahau. A te Mane e tū mai nei, ka hui tahi ai Te Kōhanga Reo o Ngā Tamariki o Te Kohu me te Poari Matua o Te Kōhanga Reo. Heoi, hei tā Iritana Tāwhiwhirangi, arā, ehara i te mea e haere mai ana rātou ki te whakararuraru, ki te whakawehewehe rānei, engari i te whakakotahi kē i ngā kaumātua me te kōhanga reo. My baby since we've been here she knows heaps of Māori better than her mother. Kai te korero Māori mātou i ngā wā katoa. Ko te mea nui ko te aroha ki tēnā ki tēnā. I konei kai te oti taua āhuatana i konei. Weriweri wō rātou mai, me whakamutu e rātou. Wao i a mātou, kei te pai mātou. Kia tatau rānō te puehu, tērā pea e kitea ai te ahu. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.